ICJ, ICJ mazé zini jenosaidor hukum neelai ba, hukum zar zar boitta te fúnai baade Amerika wagaira Yurupe. Yar baade yó hono kisimma Bormaye bodoliyóre nuaiyér, tottú zoldi bodoli aiyón sa héng hoiyóre diyé de. Tóile itará duniyait táki no táibi faiyé de. Tóile eçé mazé ela aiyó. Añára ziín niki siyasotdan yáto tonzim ókkolor dormiyanor mazé honótte Mogoré sáñt dir ar honótte military sáñt dir. Hon ain di dir, hon taawunor uore, hon taahudor uore diya zadde. Hon corotor uore diya zadde. Diya giyé zadde, diya zadde. Yíanor mazé honó kisimma báfa sinta goijjó. Mogoré yó taid diyó, Bormaré yó taid diyó, NGO-re yó taid diyó. Taid diyum de tuáñrare, tuáñra añárar hukukore toslim gorar corotor uore, e corottán raká giyé naki no za. Tóile taid diyar mazé muthé kouli féli no. Manúic diyóre tuáñra military manúic diyó, zahir bahir manúic diyó, elan diyóre manúic diyó, ze elanor mazé honó hotá corot no óiye de ki, itará añáráre toslim gorí loibo hoiyé de hétolla, lodde hétolla, loiyé de hétolla diyé de, honó hotá no óiye. Sirif nizor koumor bútottu tonzim, ek tonzime arek tonzimor uottú fáez loibálla, nizottú cókti nai de fáez loibálla, nizor ideology nozoriya zibá koumor uore banaiyé híba komzur ónor zoriya koumottú taid no fadde hétolla Bormare loi, Mogore loi, NGO-re loiyóre ar uggwar uottú uçíballa kucíc gorí diya. Hál yián jaiz. Ze tuñí niki tuáñr hukumot, tuáñre ítara riyasoti etebare bedoholi goijjé, tuáñra ediyar no, tuáñrar honó hukukor tahaffuzator zimmadar hukumot ói no fare, Bormar zobinor mazé ói no fare. Tuáñra nizor decót, Bangladecót zogói, third country zogói, en hoi elan diba de. Na, tuñí iyanore wapes loi de, wapes loiyé de, loibálla corotor matahator mazé onora hítarare taawun goijjó de, iyanor honó hotá muaida koumor uottú asé? Koumor uore, duniyar uore raikkó, no rakó. Elan diyóre manúic hodún dór, manúic military diyó Mogor kotol gorí félaiye. Te aij foijjonto endilla ujat hái baade yó, aij foijjonto hóde tofokkur todobbur ki gorá zar? Itare manúic di, itare in di, itare in di, héng goró. Dódde hon corotor uore dódde? Rohingya hukukor toslimor corotor uore, naki Bormaye ziyán bedoholi riyasoti inkar goijjé Rohingyar mutallaka, iyanore wapes loibar corotor uore? Honó hotá demand sára modot goridde hín modot gorár nuksan ónne naki mofator? Yiánor uzu gour fikir gorá sára, ek mute sirif ek tonzime arek tonzimor uottú sobokot loi zaibálla. Ek tonzime arek tonzimor uottú sobokot loi zade kaferore hátot loi no. Nizor ideology nozoriyare koumor mutallaka saccai ekhelasore mozbut gorá, mozbut gorí loi zade. Yiánore eri diyóre kaferor hátot loi, itarar uottú uçíyum, itare nise goríyum, en hoi ekzone dusara zonor dormiyan mazé zibá báfa sintar mazé ham in óibar, goríbar, góror goríbar nozoriyar mazé báfa sinta gorá zar. Sára tún golot. Ze dune báfa sinta gorór un elomdaror dawa yó gorór. Koumor nuksanor. Hukukul insanottú OIC só miliyóre háilla fas goijjé ki? Honó halotor mazé Mogor adde Bormare NGO-re, Rohingyare ziyán riyasoti inkar goijjé tara muttahid óiyore. Yíanor mazé duniyar kulottú provisional diyé de yíanore, ze provision ze kulor mazé Borma pawon asé. Borma member asé. No maner de héçe, no maner ke yíanore manibar, manaibar todobbur tofokkur duniyabi etebare ki óit fare en hoi báfa sinta goríyore goijjé de héçe. Onora hodún mazottú neeliyore uitare diyum, uitare en goijjum, uitare en goijjum hoi báfa sinta goródde. Yían ki duniyaye OIC ye tuáñralla báfi zadde yíanor ulda gorér? Yíanor udda etebar gorá no zar. Hé etebare Kuran hádisor boyan gorátte hétor mazé onora zedún niki hotá tiri hoór, yáto siyasotor namor uore siyasot, siyasotor namor uore zin hotá tiri hoá cúnor, todobbur tofokkur gorá ór. Ítare modot gorim, ítare en goijjum, en goijjum, iín, hár etebare, duniyabi etebare yó. Tuáñrar hukukor corotor wagaira no dódde etebare yó. Ó dódde nuksani tuáñrar falla. Yíanor mazé ekka todobbur tofokkur goriba buli acá gorí. Rohingya forumor mazé. Take húñc awazot ai, manúic ettefak ettehador mazé aiyóre añárattu gorá foribó de ki, gorídde honnán. Yíanor mazé toforruk aní, toforruk aibálla báfa sinta goríba buli hoicí. Hé hosurire zodi añáre, añáradde tuáñr hosur yían dile yían kiccú no. Kiccú hoilé kiccú no, tade goru zakot goru zak añçi zagói de héndilla cókolor mazé yían. Añára beggún Rohingya, Rohingya zakor mazé añárattu añçi fera foribó. Itará zibá riyasot inkar gorí aiccé, honó itará muttahed gorí aiccé, NOG baade military Mog. Toforruk ói baade iddúa tará nizor inkaror mazé, riyasot inkaror mazé církot óilde yíanoré mozbut rakí faijjé. Zar zar bútore tete. Añáráre toslim goróya noó de yíanor mazé noóiyoré hár hamoré salai loi zar. Tóile añára zodi ela, añárar uore jenosaid ói baade, añáráre bedohól gorí baade, añárar tonzim ókkol zedún táibo tók, siyasotdan zedún óibo, ze honó tonzim, ze honó siyasotdan tiní partor bútottu honó part loiyóre kiccú na kiccú munsolik asé. Tóile ela forók ana foredde, itará añárar riyasot inkar gorí baade muttahed óiyoré, añára toforruk ói baade añáráre kobul gorónor torof honó uggúa parti zaibar kodom uggúa zarra barabar ek cánti dua no lore de óile, añáráre to jenosaid gorí, añára to alok alok jomaat óiyi buli, añára alok alok siyasotor mazé alok alok rul goijjí buli. Tóile añára hon hísafor honó paáñre, honó paáñr mazé zaiyóre, taráre, tarár loiyóre taawun goríyum, tarár loiyóre hotá tiri hoiyum. Illa uán óit fare hotá, ze honó paáñr loiyóre hotá hoiyum, añáráre tuáñráre yían niki inkar goijjé, yíanor hukukore bainla kowami kuçottu bainla kowamir mazé zeilla stability óiye, ehón baza dibálla thek asé. Bainla kowami kuçottu, bainla kowami hukukul insanottu, General Assemblyttu ziyán niki ekkán establish óiye, yían añára yó sair, duniyai yó sair, yíanoré toslim gorílo. Hotá híba diya foribó de. Ítara ehón ze honó part añárattu modot loito sar. Ek part lla ek part maramari goitté. Military Mog loi, Moge military loi, NOG military loi goitté. Kintu hukuk toslim gorar mazé zaiyóre, ítara bilkul no lore. Añárar hukuk inkar goijjé de yíanottu. Tóile añára hon hísabe tará añárar modot sar de yíanor mazé añára taráre hélo diyum. Ebbe heddur, añára Rohingya zeén kosuri gorim gorim. Añárar durmiyar mazé añára mili zaiyum de na. Hítarar honó paáñr mazé zair, honó paáñr icarar uore añárattu amoli kodom baráibar wokto no, hotá yían hoitó saité. Há, hotá hoibó, bout zone bout hoibó. Híin yó kiyólla hoór, hukuk toslim no loiyóre zodi añára sáñti do, Moge zodi hoódde óile añára sáñti do, military hoódde óile añára sáñti do, NOG hoódde añára sáñti do, hoódde óile hukuk toslim no loiyóre hoódde óile, yían sáñti do hoi kiyólla rakédde, añára ziyán niki ekkán ettefak óibar asé, yíanoré ettefak óito no dibar felanor mazé tará hoódde yían hísab gorí buzí. Tuáñra sáñti do hoité tuáñrattu toslim goijjé ówa foribó añáráre. Tóile toslim gorí no loi zottór mazé ARSA-re, ARSA-re, siyasotdan ókkolore, tuáñra añárar sáñti do, ze honó uggúa Bormar paáñr bútottu hoódde óile, toslim, hukuk toslim gorí no loiyóre, sáñti do hoódde no, sáñti banai rakíyore, añára ettefak óiyore ziyán niki tarár loi mukabela goríbar asé, yían óito no dibar felanor mazé ítara añárar sáñti do hoódde, yían hísab gorí buzá zar. Étolla báiyain murubbi ókkol, honó kisimma nizor bái bondhulla, nizor duálla, nizor hátolla, nizor théngolla, nizor koumor bútottu ze honó tonzim óibo, hásot bútottu hoóde yían no raikkó. Janaza uggúa manúic, eçé bútottu manúic uggúa mori gilé, inna lillahi foribó de, todin foribó de. NOG ye, Moge, Bormaye honódin no foribó. Ottá ene, folna bái ó accíl mori giyé, añárar gurufottú ya, duniyattú gilgói ya, héen hoi afsús san hattú aibó de, óde nizor Rohingya koumottú aibó. En hono hon niya, tuáñra fat no goijjó, tuáñra ettefak ó, ettefak ói baade beggún añárar loi aiyó, tuáñrar hók tuáñrare diyum, folana tarar loi mukabela gorí, en hono hon ne? No hoór. Tóile honó uggúa tonzim asé de, honó uggúa pathore hoódde. Noóile ARSA re hoór, noóile ARSU re hoór, noóile Islami Mahaz re hoór, noóile ARU re hoór, noóile siyasotdan ókkolore hoór, héndilla asé de. Beggúne ettefak óiyore aiyó, en honó hoór né nohoór. Yíanor moksód ki? Tuáñrar dormiyanor mazé ettefak óibar ziyán asé, duniyabi genocide case boni aiccé de etebare, yíanore óito nodonor moksód ítarar. Tuáñrar modot lon moksód noó. Héilla Moge yó, héilla Enuji yó. Ettefak óiyore aiyó, en honó hoór né nohoór. Toforruk toforruk gorí mani rakón. Yíanor moksód ki? Tuáñra ettefak óibar mou ziyán duniyaittú boinné, yíanor mazé ettefak óito nodon moksód ítarar. Ótfa ene yían hísab gorí buzá foribó. Uggúare ezzone arezzonor hosúri deháiyore. Añára tuáñrare diyum, ítara noó, ítara hóraf, en hoón mani. Tuáñr muúntu en hoói faron mani, tuáñr muúntu ARSU re ARSA hóraf hoói faron, ARSA re ARSU hóraf hoói faron mani, héilla Tanzimore Tanzimore hóraf hoói faron mani, uskadde. Ettefak ói no faribálla uskadde, yían hísab gorí buzá foribó. Zahiri hotá yían ebbe. Allah toufik douk.